Shalom menyadi di dalam Kristus. Selamat pagi, arap ke Tuhan merekat semua kita. Amen. Jadi pagi tu sebedau kita ngepun ke pengawa kita muji Tuhan. Kita besampi. Haleluya. Kurabashalalala ya Ramama. Terima kasih Apai. Kami nyerah ke semua tu ngagai jari Nuan Tuhan. Pagi tu Tuhan kami minta kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan begulai enggau kami Tuhan. Turun ke kuasa ajih Nuan Tuhan. Haleluya. Ini rabashalalalalala. Nuan ngiring meh kami Tuhan. Sepemanjai kami nerus ke pelayanan kami ngagai Nuan Tuhan. Enda ngira dini aja endur kami pagi tu Tuhan. Lalu awak kami besatu ati ngagai Nuan Tuhan. Besatu ati nyembah serta muji Nuan pagi tu Tuhan Jesus. Amin haleluya. Kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus semua kitai nyebut Amin. Nama Jesus tampun puji. Nama peninggi lagi biru, Lebih tinggi pengrindu nuan. Naka penalam tasik ti besai pengrindu nuan ngagai aku. Naka pemanah nama Tuhan. Naka pemanah nama Tuhan. Nyadi kota alai belindung. Ku puji nuan belama-lamanya. Atiku terang enggau nuan. Nama nuan amat tebilang dikenang orang siang enggau malam. Jaku nuan nyadi ketengah nyadi penampak pejalai aku. Jesus, Jesus nama nuan tak takut puji. Jesus nama nuan. Jesus, Jesus nama nuan tak takut puji. Nama pemanah nama Tuhan nyadi kota alai belindung. Ku muji nuan belama-lamanya atiku keran enggau nuan. Nama nuan amat tebilang dikenang orang siang enggau malam. Jaku nuan nyadi ketengah nyadi penampak pejalai aku. Jesus, Jesus nama nuan tak tampun puji. Jesus, Jesus nama nuan tak tampun puji. Jesus nama nuan. Jesus, Jesus nama nuan tak tampun puji. Lebuh nuan nanya ke aku. Lebuh nuan nanya ke aku. Nama ti bisi ba atiku. Jesus tetap ki aku. Iya ki aku belama iya. Jesus tetap ki aku. Iya ki aku belama iya. Anti aku, anti aku Maya Jesus tetap di aku, Ia di aku Maya. Jesus tetap. Jesus tetap di aku, Ia di aku Maya. Jesus tetap di aku, Ia di aku Maya. Amin, haleluya. Jesus, nama Nuan ti dikerindu, Nuan ti dikerindu ke kami, Tuhan. Amin, haleluya. Haleluya. Harap kita sama nyembah Tuhan. Duraba shalalalala ya rama mama mama ya la la ya rama mama. Kami nyembah Nuan. Kami muji Nuan, Tuhan. Haleluya. Duraba shalalalala. Pengasih Nuan, Tuhan, baka air sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Nama Nuan, Tuhan, meri aku pengerai nyentuk ke air mata ku labuh keberai. Sekali baru, pengasih Nuan, Tuhan. Pengasih Nuan, Tuhan, baka air sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Nama Nuan, Tuhan, meri aku pengerai nyentuk ke air mata ku labuh keberai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak nambah. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak datang. Ku muji. Muji Nuan, ku nyembah Nuan. Kasih Nuan, Tuhan, majak nambah. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak datang. Pengasih Nuan, Tuhan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak datang. Pengasih Nuan, Tuhan, majak datang. Haleluya. Rabasyana. Kami Terima kasih Bapa. Oh, ya, ya, Rabba, Pengasih Nuan besar. Haleluya. Pengasih Nuan. Oh, kami puji Nuan. Rabba, Shandala. Puji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak nambah. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan, Tuhan, majak datang. Kami puji, puji Nuan, ku nyembah. Nuan Tuhan majak datai. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Haleluya, Rabashanda. Tuhan tu sampi kami. Enda mina ya pegari, tang baka menaun angkat terebai mansang ya ngindang tinggi. Taja ribut kudi, semakin yang indah tinggi, taja jalai petang, dunya berenyang, Engkau Tuhan kami tetap menang. Siti bangsa ada di Malaysia, bangsa besar terbilang nama. Budi hidup likun didinga dibasa, ia diangkat di persada dunia. Pengarap ia berpemeri berani sau berbisi siap sedia jaku Tuhan diasi. Udah ditebus, ya amat dikerindu, ulih Raja surga dunia, Tuhan Jesus Kristus nama Ya. Tuhan tu sampi kami, enda mina ya pegari, taja angkat terebai mansang yang indah tinggi. Taja renyah ribut kudi, semakin yang indah tinggi, taja jalai petang, dunya berenyang, Engkau Tuhan kami tetap menang. Engkau Tuhan kami tetap menang. Amin. Haleluya. Tuh sampai kami Tuhan, sampai kami nyerah ke menua kami ngagai jari Nuan Apai. Kami nyerah ke menua kami Tuhan. Kami nyerah ke menua kami Malaysia Tuhan. Oh, ngagai Kami jari nyerah ke Nuan menua Allah. kami Sarawak ngagai jari Nuan Tuhan. Uralaba shandaralaba. Kau genap kita pegang menua Tuhan. Kami nyerah ke semua bangsa. Jesus, kami nyerahkan Kami nyerah ke semua bengkah menua. Awak ke semua kami Tuhan. Jauh hari ke penyakit tu Tuhan Jesus. Lalu penyakit tu takut ngagai kami Tuhan Jesus. Ketegal pengarap kami dalam Nuan Tuhan Jesus. Oh, haleluya, rabashandaralaba. Haleluya. Nalai utai tina ulia. Utai dengar di dalam nama Tuhan Jesus. Kami putus ke penyakit tu. COVID-19 ngagai jari Nuan Tuhan. Kami tindik penyakit tu di bawah kaki kami Tuhan Jesus. Baruh kaki Jesus. Haleluya. Haleluya. Nama Tuhan ti lebih agi bekuasa, Tuhan. Kami besampi awak anak Tuhan Tuhan ditinggi. Oh, gerencah ribut budi itu. Gerencah badai dalam pengidup kami. Oh, laban Tuhan Nuan enggau kami. Oh, kami deka ngindang tinggi baka menawa. Uralaba shandaralaba. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Tu sampi kami Tuhan enda kala ninggal ke kami Tuhan. Tuhan selalu berserta enggau kami Roh Kudus dalam tiap pengawa kami Tuhan. Dalam tiap singkang kami Tuhan. Kami percaya Tuhan begulai enggau kami. Kami percaya Tuhan Tuhan bisi ba tisi kami Tuhan Jesus. Nya alai kami enda takut tau takut sekali-kali Tuhan. Taja pan penyakit tau mengurat kami Tuhan. Tang tu ukai nyadi ke penanggul kami datai ngagai nuan Tuhan. Taja pan kami rindu ke bala raban kami Tuhan Jesus. Ke gempuru kami Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan. Haleluya. Baka menang angkat terebai mansang yang indah tinggi. Taja gereja Taja gereja ribut kudi baba mama semakin yang indah tinggi taja jalai petang dunya merenyang Engkau Tuhan kami tetap menang. Kami tetap menang Tuhan. Kami tetap menang melawan penyakit Tuhan Yesus. Kami tetap menang melawan musuh kami Tuhan. Ya Rabba shalalalala. Ya Rabba Endang shalalalala. Minaya pegari Taja mau angkat terebai mansang yang indah tinggi. Oh Jesus Taja ribut Kami melawan penyakit Tuhan. Tinggi Daya Rabba kami Taja jalan petang dunia berenyang Kau Tuhan kami tetap menang. Kau Tuhan kami, Kau Tuhan kami tetap menang. Daya Rabba Haleluya. Ya Haleluya. Terima kasih, Kami puji Tuhan. Tuhan. Tuhan neguk tiap hati kami Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai menyerah ke semua tu di dalam nama Tuhan Jesus. Semua kita nyebut Amin. Haleluya. Tuhan berkat ke semua kita. Praise the Lord. Puji Tuhan. Shalom menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi ngagai semua bala kitai baka ke pagi tu. Puji Tuhan kitai agi ulih betemu sekali baru ba gempuru online kitai. Inya kitai sama nemu PKPB dilanjar ke ngagai 29 ari bulan 3 2021. Jadi aku arap semua kitai awakka kitai terus nyaga diri pia mega awakka kitai semua sama ngasi sama nitihka utai ke udah dipadahka. Opis Pengerai Perintah ngagai menua kitai. Amin. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, betemu baru, selamat betemu, selamat begempuru sereta selamat Hari Minggu ngagai semua bala kitai. Nyadi ke pagi tu menyadi dalam Tuhan Jesus, kitai agi mengkang nyambung au ba pasal sembah ti bendar iya ke ti dikerinduka Tuhan. Sembah ti bendar iya ti dikerinduka Tuhan. Lalu ba siri kesatu ba minggu nyin kemari aku udah nerang ngagai kitai iya nya piring nama ti diberi kitai ngagai Allah Taala. Nyadi kesatu iya nya piring terima kasih. Lalu kedua piring pemeri, piring persepuluhan enggau piring ke bukai. Nyadi ke pagi tu kitai nyambung baru ba senentang cherita Kain enggau Abel. Au. Iya nya ke diambi kitai ari bup Pemungkal 4. Pemungkal 4 ayat ke-1 ngagai ayat ke-16. Lalu ke pagi tu baka ni kitai meri sembah kitai ngagai Tuhan? Baka ni kitai meri piring kitai ngagai Tuhan? Baka ni kitai meri ngagai Tuhan? Amin. Laban kitai udah belajar inya piring ke dibai kitai lalu baka ni ko kitai mai piring ngagai Tuhan. Nya utai ti deka dipelajarka kitai, nya utai ti deka ditemu kitai pagi tu. Nyadi sebedau nya nyadi dalam Tuhan aram kitai besampi. Haleluya. Serahka ati kitai, serahka runding kitai ngagai Allah Taala. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu Tuhan kami berterima kasih ngagai Nuan ketegal pemanah Nuan, ketegal pementas Nuan dalam pengidup kami. Nya alai ke pagi tu kami datai ngunduk ngagai Tuhan ti bekuasa, kami besampi minta saup Roh Kudus Nuan, awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring kami, ngajar kami sereta matih kami ngena jaku Nuan. Nya alai Tuhan, awakka tu ukai semina dirunding kami, tang mega deka dikereja kami sepengudah kami ninga, sepengudah kami diajar jaku Nuan. Pia mega Tuhan ngagai aku ke mai jaku Nuan, aku besampi minta Nuan ngirika kuasa Roh Kudus Nuan, awakka aku nyebut jaku Nuan, iya nya jaku Nuan ti mai pengidup, jaku Nuan ti mai pengelepas. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua kami enggau gempuru kami pagi tu ngagai jari Nuan ti bekuasa. Di dalam nama Jesus Kristus, Tuhan kami, kami udah besampi semua kitai ti sedia nyebut, Amen. Amen. Baka ni kitai meri sembah kitai, piring kitai ngagai Tuhan? Au ti baka ke udah dikenangka aku ba minggu nyin suba, iya nya keni gaya kitai Iban mai piring ngagai Petara suba, iya nya tadi nyediaka rengka, Nusun piring, nusun rendai semua begaga utai tu. Tau ti besandau hari nya tadi babi disugu, babi ditungkun ke kelita, beri mandi, disabun, diminyak enggau semua utai ke bukai. Lalu baka ni ko kitai orang Kristian sehari tu mai sembah kitai ngagai Tuhan? Baka ni kitai mai piring kitai ngagai Allah Taala kitai? Nama utai ti dibai kitai? Iya nya tadi piring terima kasih, piring pemeri kitai. Au, tang ke pagi tu menyadi dalam Tuhan, iya ke ka dibai aku ba kesatu. Au, tanya kedua kitai, baka ni kitai mai sembah tauka piring kitai ngagai Tuhan? Kesatu, beri piring ti pemadu badas ngagai Tuhan. Beri piring ti pemadu badas ngagai Tuhan. Enti kitai meda ba dalam Pemungkal 4 ayat ke-1 ngagai 16, kitai meda laban kitai udah macha ba minggu nya kemari, kitai meda ayat ketiga ngagai kelima. Ayat ketiga ngagai kelima. Nyau kelama udah bekau nya, Kain mai sekeda utai ti diketau iya lalu meri utai nya nyadika piring ngagai Tuhan. Udah nya Abel mai anak bungas ari raban bedus iya nyayat jelu nya lalu meri perengka tubuh ti pemadu manah nyadika piring. Tuhan rinduka Abel enggau piring iya. Tang iya enda rinduka Kain enggau piring iya. Kain ringat lalu mua iya mengut-mengut. Nya, ditu kitai meda Kain enggau Abel mai piring ngagai Tuhan. Tang utai ti nyelai nyadi ditu, iya nya Allah Taala. Lebih rindu ke piring ti diberi Abel. Tang iya enda rindu ke piring ke piring ti diberi Kain. Kitai meda nama utai ti diberi Abel, iya nya Abel meri jelu anak bungas. Peda kitai, anak bungas ari raban bedus iya, iya nyayat jelu nya lalu meri perengka tubuh ti pemadu manah. Peratika ditu, perengka tubuh ti pemadu manah nyadika piring. Abel mai iya ke ti pemadu badas ngagai Tuhan. Iya meri nya ngagai Tuhan yang terbaik. Au. Nya poin kesatu kitai beri ke pemadu badas ngagai Tuhan. Ketegal Abel mai piring ti pemadu badas ngagai Tuhan, Tuhan rindu ke piring iya lalu rindu ke Abel. Lalu nama utai ke dibai Kain? Kain mai piring iya nya tadi sekeda utai ti ditanam iya. Ayat ketiga, Kain mai sekeda utai ti diketau iya lalu meri nya nyadika piring ngagai Tuhan. Tang Tuhan enda rinduka piring ti diberi Kain. Nama kebuah? Laban iya mai sekeda. Iya nadai madah ditu iya mai yang terbaik. Tang nya meh bida antara piring ti diberi ulih Abel enggau Kain. Abel meri utai ti pemadu badas, anak bungas yang nomor satu ku orang, diberi iya ngagai Tuhan. Nya kebuah kitai ulih belajar ke pagi tu sembah iya ke ti dikerinduka Tuhan iya nya maya kitai meri utai ti pemadu badas. Ukai reti ditu laban Tuhan tu suka agi tauka ka agi makai jelu. Tauka iya ka agi meda jelu, iya enggai nguna tumbuhan, iya enggai nama tu iya enggai nerima utai ti ditanam. Ukai menyadi. Ukai nya alasan, ukai nya kebuah piring diterima. Enda ngira nya utai ke diketau, enda ngira nya jelu, enda ngira nya duit, Enda ngira nya nama, tang enti utai nya diberi ke pemadu badas ngagai Tuhan, Tuhan deka rindu ke piring nya. Tu utai ti nyadi entara Kain enggau Abel. Tu utai ti bebida entara dua iku tu. Ba ditu kitai meda Tuhan rindu ke piring Abel. Ukai ketegal piring nya jelu, ukai ketegal iya nya nyamai, tang utai ti pemadu manah diberi iya ngagai Tuhan. Reti pemadu manah is the best, the best one, yang terbaik. Utai ti pemadu manah. Utai ti first hand, ukai second hand, utai ti first hand. Ditu kitai belajar kitai patut meri yang terbaik untuk Tuhan. Nama aja utai dikereja kitai, persepuluhan kitai, pemeri kasih kitai, maya kitai meri ba tanggu hari minggu kitai, kitai beri yang terbaik. Meri utai ke ni nangka ulih kitai. Ukai penyampau tang utai ti pemadu badas diberi kitai ngagai Tuhan. Enti kitai meda au dalam Bup Kudus, cherita dalam Bup Kudus Sempekat Baru. Semua kitai nemu cherita tu iya nya dalam Luke bab ke-21 ayat ke-1 ngagai empat. Luke 21 ayat 1 ngagai 4. Pemeri ti diberi indu ke balu. Jesus malik lalu tepeda ke bala orang ke kaya nepukka pemeri sida ngagai sarang rumah sembiang. Lalu iya mega tepeda ke siku indu ke balu sereta seranta, nepuk ke duit singkap duit engkeraju. Ayat ketiga, ku Jesus bejaku, Enggau bendar Aku madah ngagai kita, indu ke balu sereta seranta tu udah meri mayuh agi ari semua sida iya. Laban semua sida iya meri ari laluh utai ti dikemisi sida, tang indu ke seranta tu udah meri semua utai ti dikena iya beridup. Nah, kitai meratika ditu cherita tu. Siku indu balu ti meri ngagai Tuhan, iya nya ba rumah sembiang, nepuka nya ba sarang wang au baka chunto sida iya tadi baka bisi utai kutak baka nya deh ditepuk sida iya duit ke nya. Nyadi indu ke miskin tu tadi ke merinsa tauka seranta indu ti balu meri dua singkap duit ngeraju, duit gansa. Au ukai duit mas, ukai duit pirak tang duit gansa. Tang orang bukai nya tadi tentu meri mayuh agi ari ne tuai nya. Laban orang bukai bisi duit, iya ke lelaki tentu sida bisi duit diri empu. Nadai sida ke meri dua pirak dua singkap duit engkeraju tentu mayuh agi ari nya. Tang ba mata Jesus, indu ti balu nya ke meri dua iti singkap dikumbai iya lebih agi ari semua ke bukai nya. Taja pa jumlah nya mayuh agi. Taja pa jumlah nya besai agi. Ditu kitai meda iya nya Jesus deka kitai meri yang terbaik. Tuhan ka meri kitai ari ati kitai ti penuh. Ukai penyampau ti dipeda Tuhan, tang utai ti dipeda Tuhan niat ati kitai. Niat ati kitai ti deka meri. Nyadi ditu meda, lalu semua sida meri ari laluh utai ti dikemisi sida. Nah, ditu laluh ke diberi sida ngagai Tuhan. Laluh aja, nemu kitai ti laluh utai ke enda diguna, sisa. Baka kitai selalu nyebut, oh utai laluh orang ke dempa aku tu. Enti orang makai enti nuan enda makai, utai laluh orang mempa nuan. Au bala kerat manuk, kerat babi ke besai lambang ti udah diempa orang. Enti tak makai, bisi ke memit ke tinggal kulit, baka nya iya laluh utai ti diberi ngagai Tuhan. Tang indu tu meri semua utai ti dikemisi iya. Indu nya ulih enda meri laban iya nadai. Tang ketegal iya deka ngemuliaka Tuhan, ketegal iya nemu diri empu, iya meri enggau pengarap, iya meri enggau ati ti lurus, iya meri enggau ati ti ngasika Tuhan, iya meri yang terbaik. Utai ti dikemisi aku taja pen nya mimit. Nyadi ditu menyadi, nya ukai pasal penyampau, ukai pasal jumlah tang baka ni ku kitai meri ngagai Tuhan. Nyadi kitai patut meri yang terbaik. Ukai semina dalam pemeri persepuluhan enggau utai bukai. Pemeri mega iya nya tadi maya kitai di dalam pelayanan, maya kitai diberi pengawa ba gerija, kitai ngereja nya enggau terbaik. Kitai melakukan dengan segala yang kita mampu. Lakukan yang terbaik. Ni nangkat alah kitai, kitai ngereja nya ke Tuhan. Baka kitai diasuh bisi tugas nyapu ba gerija. Kitai nyapu enggau yang terbaik, sapu kitai manah-manah. Kitai ngemup-mup kitai enggau beresi. Nya utai ti lakukan yang terbaik. Ukai ngira oh nuan tu landik betu beketu, oh nuan landik mimpin lagu, nuan landik bekhotbah, nuan landik beketu, oh nuan lebih agi meri yang terbaik. Tuhan enda meda nama utai ti ke dikereja nuan, tang Tuhan meda baka ni ke nuan ngereja nya. Baka ni ke nuan meri nya ngagai Tuhan? Tuhan meri yang terbaik ngagai kitai, iya nya Jesus Kristus. Kitai mega patut meri yang terbaik ngagai Tuhan. Sebenar iya, kebendar iya menyadi kitai enda layak. Kitai enda patut meri ngagai Tuhan. Kitai nadai enda layak tang ketegal pengerindu Tuhan. Iya meri nuan peluang awakka nuan ulih bekunsi nuan awakka nuan ulih besereta enggau Tuhan dalam pengawa nirika perintah Tuhan di dunya tu. Amin. Nya alai maya kitai meri, maya kitai melayani, maya kitai datai sembiang, maya kitai datai ke gerija, maya kitai diberi pelayanan, kitai mesti deka ngereja enggau pengambis ati kitai, enggau yang terbaik. Amin. Lalu ti gerija kitai udah dibuka baru, enggau ba nama tu kitai ka datai nge gerija nya tadi, lakukan yang terbaik. Au kereja ke utai ti nangka ulih kitai datai. Anang ketegal tu mimit kitai enda ulih datai. Oh ketegal aku bisi hal tu mimit tu aku enda ulih datai. Menyadi, lakukan yang terbaik. Maya kitai datai ngagai Tuhan, reti nya kitai meri diri kitai ngagai Tuhan. Kitai datai ngagai Tuhan hari Minggu. Kitai datai ngagai Tuhan nengah gempuru online tu. Amin. Nya alai menyadi beri yang terbaik. Anang meri laluh iya. Oh maya aku bisi masa baru aku ninga ke khotbah. Ba maya aku bisi masa nya baru aku ke gerija. Enti aku nadai masa, oh masa aku penting agi ari masa aku ngagai Tuhan. Menyadi anang meri Tuhan laluh kitai. Anang meri Tuhan laluh kitai. Amin. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus ngambi ke semua kitai nya tadi belajar. Baka duit kitai. Au duit kitai chunto duit kitai 50. Kena kitai dulu duit nya tadi beli kitai tu RM10, beli kitai buah pisang RM10, beli kitai tusu RM10, beli kitai kuih RM10, beli kitai nama nya ai RM5, tinggal RM5 aja. Nya baru nya diberi kitai ke Tuhan. Utai ke laluh iya diberi kitai ngan Tuhan. Ngambika kitai bisi sikap meri meri yang terbaik. Au. Baka aku, aku ngereja ke baka tu. Maya aku meri persepuluhan. Aku dah bulih gaji lalu aku ngambi persepuluhan. 10% aku sebedau aku ngayah ke ngena utai bukai. Sebedau aku ukai ngayah au kena belanja bukai. Tang aku ngambi duit nya tu untuk Tuhan lalu disimpan aku. Lalu pia mega bisi aku nguji ya, nguji betanya ngagai siku orang madah kati ke ba runding ke nuan. Patut kena kita meri duit ke charik tauka duit ke lusuh ngagai Tuhan. Au enti sema tangguk persepuluhan diperjalaika iya madah enda. Aku ka meri duit ke pemadu manah, ku iya. Duit ke pemadu kemas, agi bau wangi. Nya diberi aku ngagai Tuhan. Nyadi ukai reti ditu, oh duit enda manah nya, Tuhan enda nerima ukai. Tang iya bisi satu sikap, iya bisi nama nya siti prinsip iya deka meri yang terbaik. Baka nya mega kitai pagi tu meri yang terbaik ngagai Tuhan. Anang meri laluh utai ngagai Tuhan. Ukai penyampau enda ngira nuan meri RM50 aja ke ni persepuluhan nuan, tauka enggau iya 500, tauka enggau iya 1000 tang enggau nuan 100, nadai ngawa. Utai nya enda dipeda Tuhan penyampau nuan. Oh tu laban iya meri 500 Tuhan rindu ke iya. Ukai. Tuhan meda orang ti amat-amat meri yang terbaik ngagai Tuhan. Amin. Ngambi ke diatu kitai belajar maya kitai meri ngagai Tuhan, kitai meri utai ke pemadu manah. Amin. Kitai meri yang terbaik ngagai Tuhan kitai laban Tuhan kitai meri yang meri utai ti pemadu manah ke kitai. Amin. Meri berkat ti pemadu manah ngagai kitai. Ukai berkat second hand ngagai kitai. Nya alai tadi aku mega meransang kitai maya kitai meri utai ngagai orang. Chunto dalam pelayanan dalam gerija. Oh aku bisi utai enda diguna agi. Chunto mija enda diguna agi. Oh aku meri tu ngagai Tuhan lah. Meri ngagai gerija lah engkah ba gerija. Menyadi awak ke kitai ngembuan runding utai ti disimpan di rumah Tuhan, utai ti pemadu manah, utai ti dikena kitai mela Tuhan, utai ti yang kitai sepatut iya meri utai ti pemadu manah ke Tuhan, ukai meri utai ti enda diguna kitai, ukai meri utai ti second hand, tang kitai meri sedaya upaya memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Meri utai ke pemadu manah ngagai Tuhan. Amin. Ngambi kitai bisi runding tu. Aku deka meri ke Tuhan laban Tuhan nya manah, laban Tuhan nya ngintu pengidup aku, laban Tuhan nya semampai nyaga aku, aku deka meri utai ti pemadu manah. Amin. Engka ba runding kitai, kitai nyebut, oh, enda persepuluhan enda relevan agi. Tauka nadai guna agi meri persepuluhan diatu. Ku kitai, oh laban aku udah idup dalam perjanjian lama, eh dalam perjanjian baru. Persepuluhan mina ba perjanjian lama. Mayuh runding orang baka tu menyadi. Tang aku madah ngagai kita, Maya Jesus nama tu ditanya bala orang Parisi. Sida iya nguji deka manjuk Jesus. Au nguji deka ngelabuhka Jesus. Sida nanya munyi tu. Kati ko kitai patut mayar chukai ngagai raja besai? Rambau nya raja dikumbai Caesar au Kaisar. Patut kena kitai meri chukai ngagai sida iya? Lalu Jesus madah. Meri aku nama tu sesingkap duit. Tau laban sida iya bisi baka duit seling tau. Peda gambar sapa ba dalam ba ba duit nya. Sida madah gambar Caesar. Lalu Jesus nyaut, Beri ngagai Caesar utai ti enggi Caesar. Reti nya bayar chukai ngagai Caesar utai ti patut dibayar nuan, chukai. Tang utai ti enggi Tuhan patut diberi ngagai Tuhan. Jesus enda nyebut beri chukai aja. Dia nama tu iya enda nyebut anang meri ngagai Tuhan. Ditu kitai ulih beratika jaku Jesus, utai ti enggi Tuhan diberi ke Tuhan. Aku aku ukai nyebut pasal chukai au enda. Utai ti enggi Tuhan diberi ngagai Tuhan. Reti nya persepuluhan ti ari sempekat lama. Patut diberi nuan enggau aku. Jadi 2 minggu tu aku nyebut pasal pemeri, pasal persepuluhan. Laban Tuhan deka nama tu deka kitai nguji, deka kitai belajar meri ngagai Tuhan. Awakka kitai, awakka Tuhan ulih ngerejaka pengawa iya, lalu awakka kitai ulih menikmati, awakka kitai ulih ngasaika berkat Tuhan nya. Amin. Nyadi enti nuan nyebut persepuluhan enda enda agi ba kami ke perjanjian baru. Laban Jesus udah datai, persepuluhan enda diguna agi. Jesus datai, ko iya, aku datai ukai nama tu ukai ngancur, ukai muai. Aku datang bukan untuk meniadakan hukum Taurat, tetapi untuk menggenapinya. Reti tu menyempurnaka. Tuhan Jesus ukai muai adat, ukai muai ajar sempekat lama. Tang aku datai kena menyempurnaka iya. Kena aku nama tu nya ma kena aku ngemenuhka perjanjian lama lalu ba perjanjian baru. Nyadi ditu menyadi perjanjian lama, perjanjian baru sama. Min sama. Nya alai nuan enggau aku enda enda ulih semina macha perjanjian baru aja. Nuan enggau aku mega patut nemu utai ti nyadi sempekat lama laban utai ti ba sempekat lama ti mandangka sapa Jesus ke ke ba sempekat baru. Amin. Kitai enda ulih nyerara kedua iti tu. Nya alai enti kita nanya ba aku patut kena aku meri persepuluhan? Ku madah ngagai kita, patut. Utai tengik Tuhan, beri ke Tuhan. Amin. Lalu kedua, baka baka ni kitai meri sembah piring ngagai Tuhan? Kedua, beri ngena ati ti ngasi sereta ati ti gaga. Beri ngena ati ti ngasi sereta ati ti gaga. Mayuh orang tadi meri ngena jalai pansal. Mayuh orang ti meri ngena jalai pejal. Jadi utai tu kira ke baik agi. Au. Kira ke baik lah kitai tu tadi ngemansal diri kitai pada mulanya kita harus memaksa diri. Kitai palut patut disiplin ke diri meri. Au kitai patut mendisiplinkan. Tang enti utai nya terus beterus bulan siti nuan asai enda rela. Bulan siti nuan meri nuan asai dipejal. Nuan nadai pengelantang dalam nuan. Nuan nadai ati ti gaga meri. Utai ti baka nya, enti iya kelama-lama nuan asai dipansal, utai nya deka pulai utai ti enda manah ngagai kitai. Amin. Laban kitai patut meri enggau ati ti gaga. Laban kitai patut meri enggau ati ti lantang. Ditu Tuhan nanya Kain, Nama kebuah nuan mengut-mengut? Ku iya. Nama kebuah nuan mengut-mengut? Laban piring nuan enda diterima aku, ku Tuhan. Au, nemu tai mengut-mengut kitai. Au, enti dalam jaku Borneo nyebut, Mengapa mukamu masam? Mengapa engkau marah? Nama kebuah nuan ringat? Nama kebuah muka nama tu gama dek masam, mua masam. Baka mua hari ke ujan ku kitai. Ditu Tuhan nanya nama kebuah? Laban iya enda lantang ati, laban Tuhan enda nerima piring iya. Jadi tentu Tuhan mega nemu ati, ukai tentu Tuhan endang nemu ati Kain maya nya, maya iya meri ngagai Tuhan. Nya kebuah Tuhan nanya iya munyi nya, Nama kebuah nuan mengut-mengut? Au, dalam ayat ti ke ayat ti ke kelima ujung nya au, nama kebuah nuan mengut-mengut? Ayat keenam nyebut, nama kebuah nuan ringat lalu mengut-mengut? Ditu laban iya meri enggau ati ti enda lantang. Nya mua iya masam, laban piring iya enda diterima Tuhan. Nama kebuah iya enda diterima Tuhan? Laban iya enda meri yang terbaik. Ati iya enda lantang meri. Iya terpaksa meri. Nya alai iya tadi meri semina laluh. Au enti kitai meda, oh terpaksa aku meri. Baka orang nya datai maka nuan benung ba kedai kopi, orang nya datai minta derma. Ketegal nuan malu, ku orang nya. Dia nuan tadi ngambi oh si seringgit diberi nuan ke iya. Reti nya tadi nuan terpaksa meri. Mung engka Kain maya nya iya terpaksa meri ngagai Tuhan. Nya kebuah Tuhan enda rindu ke piring iya. Au. Tang Tuhan tetap rindu ke Kain. Lalu iya ringat. Enti Tuhan enda nerima piring Kain, there is something wrong. Bisi utai ti salah dia, bisi utai ti enda betul. Iya meri sekeda ngagai Tuhan. Iya enda meri yang terbaik. Oh, kitai nadai hak ringat ngagai Tuhan enti Tuhan enda nerima piring kitai. Oh, kitai nulung, oh Tuhan nama kebuah enda nerima piring aku? Nama kebuah enda nerima sembah aku? Menyadi, nya hak Tuhan. Tuhan aja ti patut layak ngakim sama ada nuan diterima, piring nuan diterima tauka enda. Tang enti nuan ngasaika piring nuan enda diterima, there is something wrong, bisi utai enda betul dia. Kitai patut meresa ati kitai. Kitai patut meresa diri kitai ngambika kitai nemu nama kebuah. Why God? Kitai nanya Tuhan nama kebuah. Awakka Tuhan, awakka Roh Kudus meri kitai penemu ngambika kitai ngambika kitai tadi nemu nama kebuah, nama utai ti enda betul lalu minta ampun ngagai Tuhan. Enti bulan tu nuan bisi nama ku kitai bisi asai dipansal Tuhan, aku enda rela meri tang aku minta ampun ngagai nuan Tuhan. Tang ba bulan ke baru ajar aku Tuhan, beri aku pengaga dalam aku meri. Nyadi reti entu kitai patut ngesal ati maya kitai nemu enti sema piring kitai enda diterima Tuhan. Tuhan enda lalu nejuka kitai. Tuhan agi meri peluang ke kitai. Au baka Tuhan ti nanya Kain, nama kebuah nuan ringat Kain? Tuhan ka iya sedar. Tuhan ka iya nemu nama utai ti enda patut dikereja iya. Laban Tuhan agi rinduka iya. Lalu kitai nadai hak enggau ringat, nadai hak nganu ringat ngagai Tuhan. Lalu pia mega Tuhan tu Maha Tahu, ku orang. Iya nadai utai ti ulih dipelalaika kitai ba Iya. Ati kitai enda ulih dipelalai kitai ngagai Tuhan. Kitai meri enggau ati ti gerah, kitai meri enggau ati ti lantang, Tuhan nemu. Enti nuan meri enggau ati ti pejal, Tuhan nemu. Taja pen dalam ati nuan din semadi meri tang nuan ba luar nuan baka ke gaga. Taja pen orang enda nemu ati nuan menyadi, tang Tuhan nemu ati kitai. Amin. Nya antara kitai enggau Tuhan. Tiada yang tersembunyi bagi Tuhan. Tuhan meda kitai baka ai ti chiru, peda eh magang utai di dalam kitai. Nya alai kitai patut betati ke utai tu, iya nya Tuhan nemu semua utai. Amin. Nya alai kitai patut datai ngagai Tuhan, meresa ati kitai ba Tuhan maya kitai meri. Au, chunto baka tu. Au, nama kebuah aku nyebut meri ngena ati ti ngasi lalu penuh pengaga? Laban mayuh orang ti meri enggau ati ti gaga, enggau ati ti lantang, enggau ati ti ngasi, orang nya. deka meri yang terbaik. Orang nya deka meri utai ti pemadu manah ngagai Tuhan. Lalu iya mega nadai asai tepaksa enti iya meri ngagai Tuhan. Chunto iya baka tu menyadi. Baka orang nya deka nemuai ngagai nuan, kaban lama nuan. Kaban lama kita ke lama enda begulai enggau kita. Tang kita dulu suba selalu begulai enggau iya, nya kaban rapat kita. Au kita uh, nya kaban rapat kita suba. Nyadi iya telefon. Chunto iya telefon, eh menyadi, menyadi aku ka nemuai ngagai nuan. Au kati ulih aku nemuai ngagai nuan hari 6 tu ila. Chunto, hari 6 tu ila. Oh ulih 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 datai aja. Datai aja datai aja. Nya ke ka aku nya ke giga aku. Oh nadai salah nemuai meh nemuai nemuai. Kati kita lantang laban kita lama enda betemu enggau orang nya, orang nya uh, enggau kita begulai dulu suba. Oh, lalu kita balat rindu ke orang nya tadi. Dia tadi dalam berapa hari nya kita tentu mersih kutai kita. Oh kaban aku datai. Oh, meli utai, meli uh, macam pemakai. Ni nangka ulih kita. Oh, ni nangkat utai ti dikemisi ke kita. Dia tadi kita begumpul ke tu, bebeli ke utai nya, kena kita nyambut penatai iya. Laban ati kita lantang, laban ati kita gaga, kita deka nerima orang ke datai nya ngagai kita. Nya alai kita meri yang terbaik ngagai orang ke datai nya. Lalu orang nya datai nemuai, kita lalu nyambut iya, berandau enggau iya semalam-malamnya, bepakai ke tu, beirup ke nya. Oh kita begulai enggau naka iya pengerindu. Jadi ati kita lantang. Maya ati kita lantang, kita rindu ke orang nya tadi, ati kita gaga ke orang nya, dia kita nadai ngira aku ngena duit tu bebeli ke nya, ngena duit aku tu beli ke babi, beli ke manuk. Laban ati nuan rindu, laban ati nuan gaga ke orang ke datai nya, dia nuan enda ngira utai nya. Baka nya maya kitai meri ngagai Tuhan. Lebuh kitai ngembuan pengerindu ngagai Tuhan, lebuh kitai balat rindu ke Allah Taala, dia kitai bisi pengaga. Nyadi maya kitai meri ngagai ngena pengaga, meri ngena ati ti lantang, dia kitai enda meri secara paksa. Kitai meri secara sukarela. Secara ikhlas. Kitai meri enggau ati ti nadai ngira nya agi, nadai ngungkit utai nya agi. Tang aku meri ngagai Tuhan laban aku gaga laban Tuhan manah enggau aku, laban Tuhan udah nyelamatka aku, laban Tuhan udah meri yang terbaik ngagai aku, lalu aku deka meri yang terbaik ngagai Tuhan. Baka nya iya. Nya kebuah maya kitai meri, kitai patut enggau ati ti gaga. Besampi minta pengaga nya ari Allah Taala. Semina pengaga nya ti bisi ari ba Tuhan. Roh Kudus, buah Roh Kudus nya bisi pengaga, pengelantang. Nyadi awak ke buah Roh Kudus nya tadi bisi dalam kitai. Maya kitai meri ngagai Tuhan, kitai meri enggau ati ti gaga. Amin. Maya kitai menyembah Tuhan, kitai ngangkatka jari kitai. Maya kitai muji Tuhan, kitai kelalu gaga ke Tuhan, kitai betanda nadai malu ke orang. Baka nya iya, maya kitai meri dalam duit kitai, dalam persepuluhan kitai, kitai meri enggau ati ti gaga. Maya kitai melayani Tuhan, kitai melayani enggau semangat, enggau ati ti lantang. Oh, puji Tuhan aku ulih mela Tuhan. Puji Tuhan aku ulih ngiring puji sembah. Puji Tuhan aku ulih nyapu ke Tuhan. Amin. Baka nya iya, kitai patut ngembuan pengaga maya kitai meri ngagai Tuhan. Amin. Ayat ketujuh nyebut munyi tu, genap iku kita patut meri nitihka pemutus runding diri enggau ati ti lembau, ukai enggau ati ti lembau tauka pejal, laban Allah Taala rinduka orang ke meri enggau ati ti gaga. Lalu Allah Taala ulih meri kita semua macham berekat ti belimpah-limpah. Min. Jadi jaku Tuhan tu nyebut, oh, kita patut meri nitihka pemutus runding. Pemutus runding kitai ukai enggau ati ti lembau, ukai enggau ati ti terpaksa tauka ati ti pejal. Au ketegal, oi nuan patut meri, nuan patut meri. Ukai, tang nuan meri ketegal nuan rindu. Au, laban Allah Taala rindu ke orang meri enggau ati ti gaga. Allah Taala rindu ke piring ti diberi nuan enti nuan ngembuan ati ti gaga. Maya nuan meri. Lalu orang ke meri enggau ati ti gaga, meri yang terbaik ngagai Tuhan, Tuhan madah, Aku deka meri kita semua macham berekat ti belimpah-limpah ke kita. Nah, Tuhan deka meri berekat ti melimpah-limpah ke kitai semua maya kitai meri enggau ati ti gaga. Amin. Kitai meri enggau ati ti enggau ati ti enda lembau, ukai enggau ari pejal, tang meri enggau ati ti lantang. Amin menyadi dalam Tuhan. Nama kebuah kitai enda lantang meri? Oh, nama kebuah kitai enda sanggup meri? Nya mesti bisi behubung kait enggau ati kitai. Kitai ngasai ko enti ku meri ngagai Tuhan mayuh tu aku rugi. Oh, enti aku meri Tuhan ngagai tu mayuh senyampau tu aku deka merinsa. Menyadi Tuhan madah uji meh aku ku Tuhan. Amin. Laban mayuh orang ti selalu meri untuk pelayanan, untuk utai bukai, Tuhan merekat ke sida iya lebih agi. Amin. Nya alai jaku Tuhan nyebut beberekat meh orang ti meri ari orang iya ti nerima. Nya alai kitai patut belajar meri menyadi. Aku ngarap ke semua anak-anak Tuhan gerija Kabri Sibu awakka kitai nama tu ngembuan ati ti gaga maya kitai meri. Maya kitai meri yang terbaik ngagai Tuhan. Maya kitai meri au enggau ati ti lantang. Mela enggau ati ti lantang. Melayani Tuhan dengan penuh sukacita dan kasih Tuhan. Amin. Jadi Tuhan deka nyaup kitai. Lalu Allah Taala ulih meri kita semua macham berekat ti belimpah-limpah ngambi ke lebuh kita ngambi ke lebuh kita seruran chukup semua utai. Kita ulih meri mayuh utai kena ngereja genap bengkah pengawa ti badas. Amin. Seruran chukup. Au Tuhan meri kita berekat iya. Utai nya seruran chukup. Amin. Seruran chukup. Tang kitai selalu enda chukup laban kitai enda arapka Tuhan. Kitai bisi taja pen kitai enda meri persepuluhan selalu kitai enda chukup. Tang arapka meh ke Tuhan. Maya nuan meri ngagai Tuhan, Tuhan yang akan mencukupkan. Amin. Tuhan ti deka ngenyukupka kitai semua. Amin. Nyadi kitai deka nyambung baru ba minggu ke baru nyin ila. Au iya nya beri beri baka ni kitai meri ngagai Tuhan. Iya ketiga nyin ila minggu baru aku deka bejaku pasal nya. Au tang pagi tu ngambika kitai nemu kitai meri ngagai Tuhan berilah yang terbaik. Beri meh ke pemadu badas ngagai Tuhan lalu beri ngena ati ti lantang ngagai Tuhan. Amin. Beri enggau ati ti penuh enggau pengaga ngagai Tuhan. Awakka kitai ulih meda kuasa Tuhan, berekat Tuhan dalam pengidup kitai. Enti kitai bisi ati ti uhh nama kebuah aku enda ulih meri? Peresa ati kitai menyadi, tanya diri kitai. Adakah aku tu dikuasa duit, dikuasa utai bukai, tauka ati aku dikuasa Tuhan? Amin. Amin. Beri enggau ati ti gaga menyadi. Aram kitai besampi. Haleluya. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus, terima kasih ke jaku Nuan. Terima kasih Allah Taala laban Nuan udah meri Jesus Kristus ke kami. Pemeri ti pemadu besai, pemeri ti pemadu badas, Nuan meri ke kami ketegal pengerindu Nuan ke kami. Nya kebuah Nuan meri Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus awak ke nyelamatka kami. Nya alai Tuhan kena kami malas pemanah Nuan. Awak ke kami Tuhan ulih belajar meri ngagai Nuan ti bekuasa. Awak ke kami ulih belajar meri enggau ati ti gaga, enggau ati ti lantang. Awak kami mega Tuhan meri enggau enggau ati ti gaga ke Nuan maya kami meri sereta ajar kami meri utai ti pemadu badas yang terbaik ngagai Nuan Tuhan. Tulung kami Tuhan lalu lebuh semengat kami lemi Tuhan Nuan ngeringka kami. Nya alai Apai awakka anak-anak Nuan Tuhan bepengalaman awakka kami semua Tuhan ulih ngasaika berekat Tuhan dalam pengidup kami. Maya kami meri, kami deka meda kuasa Tuhan. dikereja ke dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan semua keperluan, semua utai ti dipeguna anak-anak Nuan pagi tu, Tuhan Nuan deka nyukup ke sida iya maya sida iya arap ke Nuan. Lebuh maya sida meri enggau Nuan enggau ati ti enda lembau, ukai enggau ari pejal, lalu enggau ati ti gaga. Tuhan, Nuan ti deka merekatka sida iya enggau macham berekat ti belimpah-limpah. Nya alai Tuhan kami nyerahka semua kami ngagai jari Nuan ti bekuasa, awakka Nuan terus ngajar kami nyadi orang ti meri Nuan, meri ngagai perintah Nuan Tuhan. Terima kasih kami nyerahka semua tu sereta kami mega besampi awakka Nuan terus ngibun kami, terus ngemataka kami Tuhan. Tuhan nama aja penanggul kami utai ke benung diasai ke kami sehari tu pagi tu Jesus nuan nyaut kami Tuhan nuan berserta enggau sida Immanuel Allah Taala sejalai enggau sida nya alai Tuhan berkat ke semua sida iya sida iya ke bisi penyakit nuan nyuman ke sida ngerai ke sida ati sida iya ke bisi enda nyamai Tuhan nuan ngelantang ke sida sida iya ke memerlukan Tuhan nuan mencukup. Kan. Tuhan sida iya ke begunaka pengelindung Nuan, Nuan lindung nyaga sida. Berekat ke pengawa sida, berekat ke kereja sida Tuhan. Beri sida iya runding ati ti penuh enggau pemaik Tuhan. Terima kasih Apai, aku nyerahka semua tu sereta kami menyerahka menua kami. Awakka Nuan Tuhan terus ngerejaka pengawa ajih ka ba menua kami tu. Pia mega enggau isu-isu ke diatu ke benung. Angat, Tuhan, kami besampi minta kuasa Nuan ti deka nyumanka setiap keadaan ti enda manah, sama ada ari segi isu kami nyerahka politik kami, menua kami, perintah kami ngagai jari Nuan. Menua kami Tuhan digeraika kelebih agi ba ari penyakit covid 19 tu. Tuhan Nuan nyaga kami, Nuan nerabai kami, awakka darah Jesus Kristus ngelindung semua kami. Berkat ke semua kami Tuhan. Kami nyerah ke semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Jadi menyadi dalam Tuhan satu hari bulan 4 iya nya hari Good Friday. Au Good Friday engka agi dipejalai ke secara online lalu ba 4 hari bulan tadi kitai good okay 4. 3, 4 kitai deka nyambut Good Easter, Hari Pengangkat Tuhan Jesus Kristus. Nyadi kitai deka aku deka madahka kitai minggu baru baka ni ko gaya au tang kitai terus besampi menyadi ngambika Tuhan nama tu nyereta kitai semua sereta awakka utai ti nyadi ba menua kitai tu pulai baka selama. Kita anang diau diri. Au di rumah tang besampi ngagai Tuhan, arapka Tuhan, muji enggau nyembah Tuhan. Pia mega pemeri kitai menyadi, kitai ulih meri secara online au ngena Sarawak Pay kitai enggau Touch and Go tauka bank in au bisi selalu iya ba video kitai iya nya tadi bisi nama tu kod bisi nombor akaun. Baka nya meh chara kitai meri ngagai Tuhan, meri persepuluhan kitai ngagai Tuhan. Amin. Pia mega enti kitai nadai aplikasi Sarawak Pay, Touch and Go tauka kitai enda nemu bank in, kitai mega ulih ngumpul pemeri kitai ngengkahka nya ba sampul surat lalu mai nya maya kitai ulih begempuru ba dudi hari ila. Tuhan merekatka semua kitai. Nyaga diri. Sereta nyaga kaul enggau diri sebilik, nyaga kaul enggau Tuhan. Shalom.